How's your luxury 12 की examination की arts की subject असगी दमकता 6 position ताक्रबा अदुग महिरो एमगी युमदनी ममिंग अदुदी निंगथौजम स्वामी कुमार महाकी संगाइदनी डायमंड रेडियो ना लाक्चरीबा अहानबदा स्वामी कुमार याम नुंगाइबा फोंदोकचरी लोइनाना इमा बाबागी मिंग अमता हाबियो हामक्तदा thank you team Diamond Radio and Sir James Excusam for being inviting me to part of today's Diamond Radio's program aduga aigi babagi mingna ningthौजम bomesor aduga ai pokpiba mamagi pokpiba mamagi mingna ningthौजम ongbi Shanti Devi okay yam nungaijare ichil inaw sigano sila naw se akhoi ani ne aigi hek makha da inaw pa maga leije na akhoi ani sinaw nupa ngakta ani ne inaw pa sina maming kari kauba aduga kari class tambiri inaw pa se ma se ningthौजम nusiba kawe aduga ma se class 8 ta local school ama da akhoi gi side da schooling tawraga hojik leijari okay adu school se kari karamba college gino mai pubire se school se karamba gino keno na puri se Swami Kumar na puri se I say class 10 11 and 12 se Delta Advanced School da tamjare na ai na hojik mai pubire be school se pujare school se Delta Advanced School Kwaketel gine okay adurgadi magi schooling hai tare ahan bagi class 10 gi sina kadai waido na tambirok se from class 6 to class 10 I Temple Learning Tool Kanchibura tamjare aduga right from pre nursery to class 1 I ARE School Foundation Wangjing tamjare and from class 5 to 5 and 6 na I Camp Blooming da tamjare school che adudi apha school che am loi shuna tame hai tare so school sing si tamakko matam da heg start to beginning matam kano sidagi beginning to and hoji baugi lak pasida hai tare ko roll number se position 1 to 5 si manung dum chapra 1 1 2 2 smai lak par kamai toy am sing haja badai class 1 to 60 ngonda sum competition se kaina competition gi mai ngonda kaina sum directe ado class 6 tagi sum thengnaba imanabi singna moi gi competitive idea sing ngonda sum poster to bo horakhiba aduna honaning bai wakhalama su pole na class 6 tagi di sum mayam gi lainariba competition ji da yauge nomadi sum sumai tawduna position lepki na khanjakibagi wakhalon di lejakhi okay ado yam nungaijai adugo class 10 gi dadi kamaina tawki isa gi result se kamaina leki 10 gi size study 10 gi result se ai sana expect tawga sana jagi de ado it's owing to my weakness haja ta ai kha negligence lai jagre ado lai ki bese aina kha pa gi da hard ai level kha wat kre haja ta re aduga 10 da wat ki ba aina ai gi 10 da ai parents ta ai gi teachers and the well wishers sing da lai jagi ba pi gi ba commitment do pi ba ngam gi da ba do 12 ta di ngam ge na khan gi du da gi sum 12 ta di kha kan hona jagi ha da kanna hona ba gi matang sim lai then howjik se karamba kari line no howjik se muk chat piningi se ai hayang ngamba ngamda bna shorgi blessings ki makha pole ado ai general line Delhi University da registration tokjakre aduga makha da ba se Delhi University da tamaga general line pol science or geography honors ta probably Zakir Hussain North Campus Delhi University da admission tokjaraga makha ta na ai tokjaraga civil service tha ge na khanjari okay aduga hojik ori base mai masingi fibam sida hai tare ko koina hek angang ori nge digi school tamak padigin hojik phau bagi hai tare imung manung gi di adum kare ani sel thung gi di kari problem lai mayung na khot kari lai being born in middle class is very hard for me sen thung gi ba mana awat padi lehen gi du moina ta sengna angon awat ba mokoida leitabra mokoida burden leitabra habidi adudi leite habidi ham thokani parents financial problem marakta financial constraint and the deficit ta ba yamna yauki adubu study aduna maram maraga hinder ta honba adudi yauki dena thamjage aduga ngasai sibogi hojik mai papa ma 6 position sibogi da labani na haitare ekhoi gi nongmada pong kaya larik pabiki hanagi mong dudagi class 10 gi matam da kitang madugi commitment makhra soi gi na leiraga su adu mathang digi khangjaning base larik pabase hai tare 12 ki 6 position phobal lak labani hai tare sibog da larik khara pabir mane hanadi gi de do nong mada pong kya larik pabi kino class 12 ki exam da sum aigi senior singi kino dagi advice dagi hai tare arts ti khara science ka compare to matam da khara labor se khara studies oi da ba ya de na tapire na I khara mamang 8 months back koi gi pre board holding 8 months dagi regularly nongma dum ai se nongma da 6 hours pa da ba ya de na confine oina lejade paningo matam da dum pa do sum khara
being teenagers who have been adu nupa su ocean manina sum imanaba sing langminnaba punminnaba adum khara yaure adu duna ai gi kino da studies da increase to hanbadi to hangide adu ai dum ai si week si gi manung da si jima cover to daba yade na dumaina khaido oina pajagi aduga nongda si pa daba yade na khallaga leibadi leijade dum weekly wise adum ai syllabus oina the best to ga pasaki social network mobile adi kari kari lo everything lo yawi I do hostel layer na khoi hostel je mobile phones and electronic gadgets prohibit tawe na mobile phone di ai sinagi de duna Sunday da di parents ka call tawagi hostel ne apply adu su landline ne adu di kana khoi da pb adu ga topa like modern gadgets kumba di ai paija khide adu yum daga lakpa kan da haitare khoi gi haujikan gi dum social media friends kari kai sum circle sum dum touch tawra kamai tawi adum ai kaina face kumba yeng adum paba ai nong pamjai ai novels kumba paba adum pamjai maru ai romantic novels kumba adum paba pamjai adu hobby se adum adai duno oidorira kari no sagi se ai hobby se novel like reading novels especially romantic novels adu outing tawa adum pamjai adu adumaina nambana di dum novels kumba paba dana confine tawi sana khona ba te tongan ba extra ke sagi kari hono bi sana khona ba se sum yumda hala kan na mana ai entire sum se hostel light to saujare adu yumda hala kan baba magi mateng dum mak ta pange mana parents ki mateng pangbu si hobby ne na khandu ga mana parents ki mateng pangbu yawe okay adu hojiki sigi kano marak sida pumna maksigi credit hai tare masi kana da pibiningi credit se aina ai se class 10 da aina ai commitment khra sum mingon da kai gi ba khai leise aduna maram oraga sum kanama da ai gi damak ta support le biraba parents na tanana khanjaki ne do aina ai gi credit pijeba matam sida ai gi locality le jaiba maru aina sum mingona panjaba da ngarang da su ngona ya morally even financially support to wiba kanaran hoi adi hoi parents ai gi baba mama ai gi imanaba sing loina angonda support to be do even samna khoi gi conservative society di award oiraga da but my girlfriend also supports me a lot even morally and mentally so she supports me hoi yam nungai adu su ko aduga hojigi masai phogi tangka kala ko se so tungda hena makhata ba study su ate to bi ne na takpire hena mai pakpa aduga khoi di afaba ngak tu orak buduni haitare ko hena hojik 6 position for the arts ke subject asigi da aduga lamdam khoi leibiri lam salungpham haitare salungpham khun gi sumai pubire aduga not only salungpham khoi gi school gi sumai pubire ko aduga yamna khoi gi kano se de hena tung su mai pakpa dumak oibiro aduga makhata na haitare ima baba gi wajar pagi mahi du su ima baba da madugi kano su phangan biba oishonu haidana khoi wish to diamond radio gi makiti gi aroi boina mu khasu pijari losalakpada diamond radio gi da james ku jama su magi kambu thagat chaba phongdok chari diamond radio gi program gi sau amo hen biyo gi dama hauji makhata jarpada khoina mu unajari basi khoi gi swami kumar gi apokani aduga han mamukta da khoi diamond radio gi makiti gi am nungai jaba phongdok chari aduga sigumba ichagi nungai ba mikup am haitare isa da puning de kari kari phaubi sa yam nungai ba dum phawi adu khoi gi yum gi oina haitare senthok lambi se kari no oidi sa dum apang ba du se hingon ju ye di ki khoi nganu gum ba dum loi loksing kari kari adum ubiri bra kamai taw u sa tha ado sel thum haitare magi mahi masing tambase sigi kari kari awaba kari kari di lege adum sa da akoina apang surbudo aduna market awat pati le hende mongon da awat pa le hen khangan deba ado hojik si magi manglan si khara dum sana lei haitare ko mai hojik lei ba mangse ado manglan si mangphang na hanbada adum kari haini awabu oige doribra kari yona leibi mase adum ngamna bo hona ge chagi damukta dina khanbi ba leibi bra chag dam tang ngamna bana hona ne khale adu angang oringe gi matam digi haitare ma se koi gi ahan apokpa moina kari haini mayam ga mana da ba magi kari difference khena ba singsi leire angang mayam ga mana da ba kari lai kari uba phang adum sa man angon da hai ko ai lengwan taraga adum ai IS officer oini haibagi ma adum angang oite angon da dum hai adum haiba lei ba sugum se okay adugi mang amada chatkibada kari su kai ba leite aduga hojibausi nahan gi prakai dorpagi ngarang gi haitare ni ko 6 position da la e je kanana pausi tamake
ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ 6 ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯒꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯨꯛꯇ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯧꯋꯦ ꯑꯩ ꯑꯣ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯅ ꯂꯩꯔꯦꯕ ओके यम नुंगाइजरे ngasi डायमंड रेडियो गा उनजदना हाइतरे मागी सिगुम नुंगाइबा अदु माइ पाकपसिदे कोइना लाक्चदना उनजबा मदि मतम काइथोखिबसिगि दम हाइंगा लेतना थागचरी डायमंड रेडियो साजेन सु आइना थागचरी हौजी मथंग दमो उनजरी बसी अखोगी स्वामी कुमार गी अपोकपिनी अदुगा इसागी सिगुम्बा मिकुप अमा हाइतरे सिगुम नुंगाइबा मिकुप अमा इसादे करी फाउबिबगे याम नुंगाइबा फाउजै अदो अखोगी समाइना खनखिबा लेब्रो इचासे पोजिशन चलकनी हानदि 10 ददि चलखिद्रे अदुबु हंदक कनो द 12 तदि चलकनी हाबसि ममाना थाजबि खिबा लेबिब्रो लैजै लै अदो 10 ददि कमाइ तौबनो 10 ददि थाजबसि मांखिबरा चलकनी न 10 दसु खनगिबरा कमाइ तौइ खनगिबदि लै अदुबु यारखिद्रे एनीवे अदु इमुंग मनुंगिदि अवाना से अखोगी अपोकपन हारमबदि सुबा फंग फंग सुबगी मोंगदा दुम खरा हारमी अदु मागी महि मसिंग तंबगी सिदि करी करमाय होनबिरी अदुगा माने खल्लिबा तुंगी मंगलान हाइतरे से अदुम करमायना तोरो होनबिगदौरी asi akhona sa sal dagi yang anu adu ngon sangbal adu yari ba makai ngamna ba mai pangna ba ona chakana khanse kan jara adu ngarangi magi sumaina mai paknakpagi pausi kanana tambirakpagi mamada ai lobuk ta lai jai san pa pomana tambiban chelaga tamme kapkibro no kibro medium harauni mamadi kapkira genom tawida harau ki dabra ba adu 6 position na ba da khade nu ngagi te 6 tagi hena lakadra na khalleba adubu 6 si adum yam enough ni yam marang kai hai tare aduga 6 pau oiban oidrabo adugi position gi kun pau gi manung chalak pai si arai ba natti hai tare si akhana banga tani aduga magi sidai da phangni ba mark masing adagi letter chaliba kholiba subject khodi moki chaliba kholiba se arai ba natti hai tare adu mama moina hai tare machagi soidana ningba thunghan bigani haibaso haibire aduga ichagi manglan si angang oringe matamda angang sina sumaina mana larik lai su parak po kholok pa tawbusida mama moina ahinga sangdana khotna yumda leringe boarding da leitringe da larik pa bu khotpa gai sangbira puro mama moina chena jarai kanna kumna magi hirang khudi makta dum hana aduga aikoigi atopa lekai gi mamanaba kero lekai mamanaba sing sangapanga singuma loina tinaba khotpa asu adum kari hai tare sigum si adum kharga tawbra ma si yam yumna yam section baga su tawbibro kamai kamai tawge tinju tina halai aduga komna je chena jai lai lai suju atam puna makta ma bachina tana tam lai jare yam nungai jare ngasi aikoigi Swami Kumar gi mahaki पौफम लमदम लोइना माकी युम संगाई मफम सिदा कोई लाक्चदना डायमंड रेडियो ना अदुगा मागी नुंगाइबा हाइतरे हंदकी पांगथोकिबे एग्जामिनेशन अदुगी तरुक सुब पोजीशन द आर्ट्स की ओइना अदुगा स्कूल की सुमाई पोरप लमदम सिगी सुमाई पोरप सिगी दमा अदुगा याम नुंगाइजरे हेना तुंग द सुमाई पाकपो ओइबिरकपा ओइरसनु अदुगा इमा बाबागी हेना निंगबा थुंगनबा हाइबदो मदु मतोलोमना सेवा तोबो ओइरसनु हाना डायमंड रेडियो की माइकेदगी येफमंगोल सु पिजरी यार दे हंजल जो हंजल ना को नानू की फार्म स्वामी कुमार की इमुंगसिगी बाकी अपोकना तौजब नानू की फार्म मसिंग यामनबा अनु ngakani lerisi aduga ingkhol akoiba se lafu sujak matamgi siguma mana masing thaba aduga topa pik na chingba ok na chingba su loiri matamgi mana masing thadana honaba aduga masidi mama mapana sumna honajaba macha asina Manipur gi oina sigumba pangthokiba कोसेम की एग्जामिनेशन से आर्ट सब्जेक्ट की तरुक सुब पोजिशन दा लाखिबा दुगुम्बा इमुंग अदुदनी अखोइना लाक्चरिबा